El mito de Cinara y la primera alcachofa. En la antigua isla de Kinaros, bañada por las aguas cristalinas del mar Egeo, vivía una hermosa joven llamada Cinara. Cinara era apreciada por todos en la isla, no solo por su belleza, sino por su espíritu libre y su amor por la naturaleza. Pasaba sus días recorriendo los campos, cuidando de las flores y los árboles, y disfrutando de la brisa marina que acariciaba su rostro. Un día, mientras paseaba por la costa, Zeus, el rey de los dioses, la vio desde lo alto del Olimpo. Quedó tan fascinado por su gracia y hermosura que decidió cortejarla. Cinara, inocente y cautivada por la presencia de un desconocido de aspecto maduro, fuerte y poderoso, que se reveló como el rey de los dioses, cayó bajo su hechizo. Zeus, incapaz de resistir su deseo, la llevó consigo a un palacio oculto entre montaña, lejos de los ojos mortales y de su vengativa esposa, la reina Hera. Allí la colmó de lujos y regalos, joyas, vestidos y un jardín lleno de las flores más exóticas. Sin embargo, a pesar de la opulencia y el lujo, Cinara comenzó a sentir una profunda nostalgia por su hogar. Extrañaba la sencillez de su vida en Kinaros, el aroma de la tierra después de la lluvia y el sonido de las olas rompiendo en la orilla. Pasaron los meses y Cinara se sintió cada vez más prisionera en su nuevo rol. Aunque Zeus la visitaba con frecuencia, ella anhelaba su libertad. Un día, mientras Zeus descansaba junto a Hera en el Olimpo, Cinara decidió abandonar su jaula de oro, atravesando largas sendas escarpadas para regresar a su amada isla. Al descubrir su ausencia, Zeus se llenó de ira y despecho. Nunca antes había sido abandonado de esa manera. Con el corazón herido y el orgullo lastimado, se dirigió a Kinaros para confrontarla. Cuando la encontró, Cinara estaba paseando por el bosque. No desprecio tu cariño ni tus regalos, gran Zeus, pero no puedo vivir lejos de mi hogar. Mi corazón pertenece a esta tierra, no a un palacio en las nubes. Además, es cuestión de tiempo que la reina Hera descubra lo nuestro. Ya que tu corazón es tan duro para conmigo, haré que sea más duro todavía. Enfurecido y despechado por sus palabras, Zeus decidió castigarla. Con sus poderes divinos, hizo que el cuerpo de Cinara comenzara a transformarse. Su piel se volvió verde y coriácea, sus extremidades se convirtieron en hojas espinosas, y su corazón, antes lleno de amor y libertad, quedó oculto bajo capas de escamas duras y punzantes. Así, Cinara se convirtió en la primera alcachofa, una planta que guardaba en su interior un corazón tierno, pero protegido por una coraza impenetrable. Desde entonces, la alcachofa se convirtió en un símbolo de la belleza efímera y la resistencia del amor verdadero. Se dice que al abrir sus hojas, se revela el corazón de Cinara, un corazón que, a pesar de todo, nunca dejó de latir por su hogar y su libertad.